tardes a todos y a todas. Mi nombre es Pedro Raba. Yo soy cirujano dentista y trabajo en la sección odontología de la Unidad de Atención de Salud de la Universidad de Santiago de Chile. El tema que vamos a conversar hoy es bruxismo y, tal como el título lo dice, es una consecuencia de estados tensionales fundamentalmente y que obviamente está muy relacionado con los tiempos que estamos viviendo y las situaciones por las que estamos pasando en estos tiempos de pandemia. La próxima, por favor. Bruxismo es una palabra de origen griego que está formado por el término brugmos, cuyo significado es mordedura o la acción de apretar los dientes, y el sufijo ismos, que le otorgaba un significado de patología en la antigüedad y que luego tomó la connotación de un proceso patológico, el cual llevado a nuestros días se refiere, tal como el nombre lo indica, al proceso patológico de apretar los dientes. Por lo tanto, bruxismo es el hecho de apretar los dientes y aquella persona que tiene bruxismo automáticamente es un bruxómano o una bruxómana. La siguiente, por favor. Acá podemos ver dos ejemplos muy claros de bruxismo en etapas ya bastante desarrolladas, en que en la figura del lado izquierdo arriba podemos ver un desgaste muy importante de los dientes anterosuperiores, en que prácticamente han perdido la mitad de la corona producto de ese mismo desgaste. Abajo, en el lado derecho, una etapa menos avanzada de la misma situación, en que también se aprecia un desgaste parejo de los dientes de arriba, tanto los incisivos centrales, laterales y caninos, y sobre todo en el canino del lado izquierdo de la pantalla se puede observar cómo se ha recogido también un poco la encía, situación que vamos a analizar más en detalle más adelante. La próxima, por favor. Como señalábamos anteriormente, el bruxismo se define como el acto de apretar los dientes, ya sea rechinándolos o no, y que se da preferentemente en la noche, aunque de día también es posible que ocurra el hecho de estar con los dientes apretados. El bruxismo nocturno es un hábito involuntario que en condiciones normales afecta aproximadamente entre un 10 y un 20% de la población. Ahora bien, el bruxismo nocturno es inconsciente, pues obviamente la persona se encuentra y no está al tanto de lo que le sucede, pues son otras las personas que escuchan el ruido producido por el rechinar de los dientes durante el sueño. No se produce el rechinar de los dientes en todos los casos de bruxismo, solamente en algunos hay otros en los cuales el efecto es solamente apretar los dientes, pero sin rechinarlos y sin hacer ningún tipo de ruido. La próxima, por favor. Acá podemos observar cuáles son las estructuras anatómicas principalmente. Doctor, disculpe que lo interrumpa. Sí. Quiero ver si puedo silenciar los micrófonos de todos menos el mío, por favor, disculpe. El mío no, por favor. Sí. Recién. Ahora sí. Ahora sí, doctor. Ya, gracias. Como señalábamos recién, las estructuras anatómicas que fundamentalmente se comprometen en el bruxismo son evidentemente las piezas dentarias, las encías y los músculos masticadores, además de los músculos pericraneanos. Y enseguida vamos a conversar respecto a qué rol desempeña cada una de estas estructuras. Ya lo habíamos visto someramente, la anterior, por favor, recién, en el sentido que la lámina del lado izquierdo de la pantalla muestra la diferencia en el desgaste de las piezas dentarias
entre una persona con bruxismo y una persona sin bruxismo, en que resaltan obviamente el desgaste de las piezas dentarias propiamente tales en una reducción de la altura de su corona, y también se puede observar que se recoge la encía, y además a nivel del cuello de la pieza dentaria, la unión del diente con la encía, también se produce una especie de desgaste o de escotadura que ya veremos con detalle más adelante. La lámina del lado derecho muestra claramente en las piezas dentarias los efectos del desgaste, del bruxismo. Se puede ver fundamentalmente en los dientes antero inferiores, y también se puede ver en los dientes superiores, en el central, el lateral y el canino, en que se ve esa mancha de color café en el cuello de estas piezas dentarias, que corresponde a zonas donde se está empezando a producir probablemente alguna caries producto de esta fisura o escotadura que se produce también como consecuencia del bruxismo. La próxima, por favor. Nuestros movimientos de apertura y cierre bucal para hablar, masticar, bostezar, etcétera, son producto del funcionamiento de la articulación temporomaxilar, la cual es una articulación que se define como bicondilia doble cuando está en apertura bucal y por encaje recíproco cuando la boca está cerrada. Concretamente es una articulación que presenta bastante similitud con la articulación de la rodilla. Lo vamos a ver enseguida. La próxima, por favor. Nuestros movimientos de apertura y cierre bucal, como conversábamos recién, para hablar, masticar, bostezar, son producto entonces de esta articulación que es bicondilia doble, en apertura y por encaje recíproco con la boca cerrada. Esta articulación está constituida por la superficie articular superior, que es una cavidad que se llama cavidad glenoidea, que está en la base del hueso temporal, y el cóndilo del maxilar inferior, que es un promontorio que se encuentra ubicado hacia el final, en la parte superior de la rama del maxilar inferior. Entre ambas superficies articulares, vale decir, entre la cavidad glenoidea y el cóndilo del maxilar inferior, se observa un menisco interarticular, también una cápsula interarticular que recubre externamente en forma completa la articulación, y también los ligamentos, que son principales y secundarios, que forman parte de la misma articulación, y que en cierta medida los ligamentos posteriores sirven como una especie de freno para limitar el recorrido de la articulación, sobre todo en los movimientos de apertura y principalmente apertura máxima. También existen una serie de músculos que participan en los movimientos de apertura y cierre de la boca, como son, por ejemplo, músculos masticadores, el massétero, el pteroideo externo, pteroideo interno, vientres anterior y posterior del músculo digástrico, músculo miloyoideo, etc., los cuales son algunos elevadores y otros depresores del hueso maxilar inferior, pues permiten la apertura y cierre de la boca. Una apertura normal de la boca es de aproximadamente 4,5 centímetros, que equivale a el alto de 4 dedos introducidos entre los dientes superiores e inferiores. La siguiente, por favor. Acá podemos observar más en detalle el cráneo y la cara, en que se observa claramente la zona de la articulación temporomaxilar o temporomandibular, en que hay un contorno de color celeste que marca el cóndilo del maxilar inferior, y en color verde se ve la cavidad glenoidea del hueso temporal, que está en la base del hueso temporal. Es importante mencionar también la proximidad del conducto auditivo externo, que se encuentra inmediatamente por detrás del cóndilo del maxilar inferior, y que por esta proximidad anatómica muchas veces nos permite
explicarnos el por qué también se produce dolor a nivel de la zona del oído, puesto que se puede producir también en un bruxismo máximo, una compresión sobre la pared externa y anterior del conducto auditivo externo. La siguiente, por favor. Acá otro esquema que nos permite graficar con mayor detalle la ubicación de la articulación temporomaxilar o temporomandibular, donde podemos observar el cóndilo mandibular, la cápsula articular que armoniza las superficies articulares, la fosa glenoidea, que es la cavidad articular del hueso temporal. Ahí es cuando se encuentra como una articulación por encaje recíproco, puesto que estamos con la boca cerrada y la parte convexa del maxilar inferior encaja en la parte cóncava de la fosa glenoidea del hueso temporal. La próxima, por favor. Ahí tenemos otra vista más en detalle del hueso temporal, en cuya cara inferior se encuentra la cavidad glenoidea, el maxilar inferior, la apófisis cigomática, y ahí se aprecia claramente la cápsula y los ligamentos que en este caso están rodeando la articulación, por eso que no podemos apreciar la parte ósea de ella como lo habíamos visto en la imagen anterior. La próxima, por favor. Debemos señalar también que los músculos que revisten externamente a los huesos del cráneo, como son frontal, parietal, temporal, occipital, etcétera, todos estos músculos también participan, pero secundariamente, en el proceso masticatorio y en el proceso de apertura y cierre, pero fundamentalmente en el momento de apretar los dientes, no solamente los músculos elevadores y depresores propiamente tales, sino también los músculos que revisten estos huesos del cráneo tienen un papel importante que protagonizar en el caso del bruxismo. En el momento de apretar los dientes, en la, comillas, posición de mordida, que es aquella en la cual se contactan la mayoría de las piezas dentarias superiores con las inferiores y que se denomina oclusión, en esos casos se contraen los músculos masticadores, que ya conversamos y que los vamos a ver enseguida, y también levemente los músculos pericraneanos. Esta presión masticatoria, que en este momento de máxima contracción muscular y máxima intercuspidación de las piezas dentarias, recibe a nivel de la superficie de los molares, tanto superiores como inferiores, una presión de 120 kilogramos por centímetro cuadrado. La siguiente, por favor. Acá podemos ver la complejidad de todo el sistema muscular masticatorio, en que en la parte anteroinferior podemos ver todo lo que son los músculos de la cara, músculos de la mímica y también algunos de los que son músculos elevadores y depresores del maxilar inferior. Podemos observar, por ejemplo, músculo semiorbicular superior del labio superior, semiorbicular inferior del labio inferior, el músculo buccinador, el músculo bola del mentón, los músculos cigomáticos mayores, cigomáticos menores. También podemos observar el músculo massétero, que es el que está dispuesto en forma diagonal, y también es muy importante señalar cómo, por ejemplo, el hueso temporal está cubierto por el músculo temporal que toma esta forma prácticamente de abanico, y también el músculo frontal se encuentra, no aparece en este esquema, pero revestido de sustancia o tejido muscular, tal como también el caso del hueso parietal y como también es el caso del hueso occipital. Esto es para ver la complejidad de todo el sistema muscular de lo que es la cara y el cráneo. La próxima, por favor. La próxima, por favor. Acá, un poco complementando la imagen
anterior se puede ver músculo temporal, músculo frontal, músculo massétero, incluso se alcanzan a ver algunos de los músculos que son los músculos laterales del cuello, etcétera. Todo este sistema muscular es el que se encuentra directa e indirectamente comprometido cada vez que nosotros estamos bruxando, estamos apretando los dientes, ya sea estando conscientes y despiertos, durante el sueño en la noche, con o sin rechinamiento de los mismos. La próxima, por favor. Acá también, simplemente para realzar lo complejo del sistema muscular de la cara y también del cráneo y también parte de los músculos del cuello, en que se ve claramente este músculo diagonal, que es el esternocleidomastoideo, que son los músculos laterales del cuello, los cuales también muchas veces, además del trapecio y de los músculos posteriores, que son los músculos occipitales, también se ven comprometidos en esta situación de bruxismo, lo que trae como consecuencia un dolor generalizado, muchas veces no solamente a nivel de la cara, a nivel del cuello, sino que también a nivel del cráneo propiamente tal y de la cabeza. La próxima, por favor. Normalmente, un paciente bruxómano, tal como lo hemos señalado, no está consciente de ello y consulta por dolores de cabeza, dolores difusos irradiados hacia las piezas dentarias, sensibilidad en los dientes, a los cambios de temperatura, a veces a la masticación, dolor al abrir y cerrar la boca y algunas veces sensación de cansancio en la cara, como si hubiese pasado toda la noche prácticamente masticando. La próxima, por favor. Acá en estas imágenes, lo que conversábamos recién, en el lado izquierdo, en la imagen del lado izquierdo, la persona se está tocando la cara en el lado derecho, producto de la sensación de dolor, de molestia, de cansancio que persiste. En la otra imagen vemos cómo está con los dientes apretados, con una oclusión completa y presionando con los músculos masticadores estas piezas dentarias. Y en la imagen de abajo, en el número 3, pueden observar un incisivo central superior, no solamente desgastado, sino que con una importante fractura en su borde, producto del adelgazamiento de la estructura de la pieza dentaria, y seguramente ahí quedó solo una pared exterior débil de esmalte, la que evidentemente se fracturó. Y en la parte inferior de la misma imagen podemos ver el importante desgaste, por ejemplo, de estas piezas dentarias antero-inferiores, en las cuales en el número 1 podemos observar la dentina que está absolutamente al aire, desgastada, no tiene la capa de esmalte que había sobre ella. En el número 2 se puede observar lo delgado del esmalte circundante a esa dentina ya desgastada, y en el número 4 se puede observar en el centro, al igual que ligeramente sobre el número 2, una pequeña mancha de color más oscuro que prácticamente se trasluce el inicio de la cámara pulpar, que es el lugar donde va el nervio, la pulpa, el nervio del diente, que es la parte sensitiva y sensible de la pieza dentaria. Y por eso estos desgastes producen dolor, producen molestias con los cambios de temperatura, tal como estábamos mencionando recién. La próxima, por favor. Cuando el paciente consulta, en esos casos el profesional realiza un examen odontológico primero, intraoral, con énfasis para detectar varios detalles, como es el caso del desgaste en el borde incisal de las piezas dentarias anterosuperiores y anteroinferiores, como vimos recién en la imagen anterior, y también en las caras superiores de los molares. Se revisa la presencia de retracción de las encías, porque se recogen las encías en los dientes superiores e inferiores, ya sea en forma individual o generalizada, pues al quedar en contacto con el medio bucal, a cambios de temperatura,
a la masticación, etcétera, el cemento radicular, que es el tejido que cubre externamente la raíz, cuando este cemento radicular queda expuesto, ¿no es cierto?, a los cambios de temperatura y a la masticación, se produce una gran sensibilidad en los cuellos de las piezas dentarias. Y esta sensibilidad, al persistir, se transforma ya en una hipersensibilidad dentaria con mucha molestia, incluso cuando la persona abre la boca para hablar y siente que entra un poco de aire frío, le produce de inmediato una sensación de molestia. La próxima, por favor. En el examen intraoral es importante también no solamente dedicarse a las piezas dentarias, también a la palpación de músculos masticadores, como habíamos visto anteriormente, músculos como el massétero, los pterigoides tanto externo como interno, que suelen estar muchas veces dolorosos y contracturados, pues han estado en contracción muscular durante muchas horas nocturnas, produciéndose en ellos obviamente una importante concentración de ácido láctico. También están dolorosos a la palpación algunos músculos craneanos, como lo vimos anteriormente, músculo frontal, temporal, parietal, occipital, los esternocleidomastoideos, derecho e izquierdo, que son los músculos laterales del cuello que ya habíamos visto recién. La próxima, por favor. Acá una breve imagen para mostrar en el lado izquierdo palpación del piso de boca, debajo de la lengua, con dedo índice de mano derecha y de mano izquierda de parte del dentista, tocando, ¿no es cierto?, el piso de la boca, músculos como músculo miloyoideo, que es el que forma el piso de la boca, y también con el otro dedo, ubicándolo por debajo como apoyo, para sentir justamente la sensación de la contractura que pudiesen tener esos músculos y la posible molestia que pueda tener el paciente como sensibilidad a esa palpación. Y a continuación un examen de la articulación temporomaxilar, en que se le pide al paciente que abra y cierre la boca varias veces, donde normalmente, producto del bruxismo, hay dolor, hay molestia en la articulación misma, y también se pueden detectar ruidos y saltos a nivel de la articulación, en que no es un recorrido homogéneo, no es un recorrido uniforme, sino que en este mismo recorrido sí se producen ciertas alteraciones. No es el momento de entrar a hablar sobre la patología de la articulación temporomaxilar misma, tal vez lo podamos ver en alguna otra oportunidad. Solo para mostrar también cómo se hace el examen de la articulación temporomaxilar en movimientos de apertura y cierre. La próxima, por favor. Una vez que se han constatado los signos y síntomas ya descritos, podemos asumir que nos encontramos ante una persona bruxómana, que desarrolla un bruxismo que puede ser diurno o nocturno, preferentemente, y que puede estar acompañado o no del rechinar de dientes. En cuanto al tratamiento mismo, de momento que el bruxismo es una somatización, o sea, es una exteriorización de procesos de tensión emocional involuntarios, concretamente casos de estrés, hay que tratarlo en forma lo más integral posible, vale decir, tanto sintomática como causal, y también de tipo multidisciplinario de parte del equipo de salud. Desde un punto de vista netamente odontológico, es posible partir con un ajuste de la mordida para que la mordida sea pareja y no haya algún punto que toque antes que el resto de las piezas dentarias en el momento de cerrar la boca. Por ejemplo, si un tratamiento odontológico producto de una obturación o una tapadura ha quedado un poco alto, entonces eso de inmediato los propios sectores periodontales, o sea, el paciente mismo, en términos simples, lo siente que la mordida no está pareja, que toca antes, y en la medida que se demore en ser solucionado esa situación, inconscientemente y durante el sueño va a tratar de ir desgastando ese punto, lo cual también puede ser un factor
factor que conlleve a desarrollar un bruxismo, que puede ser durante el sueño, ¿cierto?, un intento no consciente de desgastar instintivamente ese contacto prematuro. Enseguida es importante también eliminar las sensibilidades e hipersensibilidades de los cuellos dentarios, que se han producido, tal como conversamos hace unos minutos, por la retracción de la encía producida por el bruxismo. O sea, se recoge la encía y quedan estos cuellos dentarios al aire con una gran sensibilidad. Y en ese caso es importante efectuar las obturaciones también de las caries, las cuales pueden estar produciendo también algún tipo de molestia odontológica. La próxima, por favor. Acá tenemos más ejemplos de lo que estamos conversando. Lado izquierdo arriba vemos el importante desgaste producido en piezas anteroinferiores por el bruxismo. Se ve el desgaste y el adelgazamiento del esmalte, que es la capa más exterior de la pieza dentaria, el desgaste de la dentina y el puntito más oscuro en el medio que trasluce el inicio de la cámara pulpar. Lado derecho arriba podemos ver esa erosión importante o escotadura que se produce a nivel de los cuellos de las piezas dentarias, producto también del mismo bruxismo, y que evidentemente al quedar en este caso no solo el cemento radicular, sino que también la dentina al aire, produce una gran sensibilidad, dolor y molestias con los cambios de temperatura, además que son zonas donde es fácil que se pueda producir caries en esa ubicación de las piezas dentarias. Abajo, en el lado izquierdo, en color negro, ya podemos ver caries francamente visibles en la zona donde se ha producido esa reabsorción de encía y esa erosión de los cuellos dentarios. Lo mismo, por ejemplo, en el lado derecho abajo, ahí vemos caries de surcos o fisuras en molares o superiores o inferiores, pero está puesto ahí para graficar el tipo de caries que también se pueden producir producto del desgaste de estas piezas dentarias. La próxima, por favor. En cuanto al tratamiento causal, se requiere realizar un plano de relajación o placa o plano de alivio oclusal, para lo cual se toma un molde del maxilar superior del paciente, en lo posible. Generalmente los planos placa de relajación se usan a nivel de maxilar superior, no tanto del maxilar inferior, primero por la movilidad que tiene el maxilar inferior, segundo lugar por la presencia de la lengua que puede ayudar en algún momento a desplazar el plano o placa de relajación. Y esto se envía el molde al laboratorio para que entonces se confeccione este plano de relajación, que es individual y que se hace de acuerdo a la anatomía dentaria de cada paciente en forma individual, para que sea a medida y que el ajuste sea perfecto y evidentemente pueda cumplir la función para la cual se está diseñando. El plano relajación es de acrílico transparente, rígido fundamentalmente, hecho a medida de cada paciente y que se usa en la noche para dormir, y que además es un objeto delgado. El grosor es lo mínimo posible, pero que tampoco sea tan delgado que fácilmente se pueda romper durante el apretar los dientes, el bruxismo nocturno, y que al interponerse entre las piezas dentarias superiores e inferiores también actúe descomprimiendo la presión que sufre el menisco interarticular de la articulación temporomaxilar y la presión que la articulación o el cóndilo del maxilar inferior puedan ejercer sobre la pared anterior del conducto auditivo externo, lo que ya vimos recién puede originar también dolores de oídos en esa zona. La próxima, por favor. Acá tenemos ejemplos de planos de relajación. Lado izquierdo, cómo se ve un plano de relajación de acrílico transparente. Qué lindo todo. El olor. Recién salido del laboratorio.
Ahí lo pueden ver en el momento en que se va a colocar o se va a poner en boca, y en el cuadro inferior se aprecia que ya está colocado en posición sobre las piezas dentarias superiores, en que se ve que tiene la anatomía de las piezas dentarias y tiene esta pestaña que cubre el borde externo y que es en el fondo el mecanismo de retención fundamental del plano de relajación en boca. La próxima, por favor. Junto con el inicio del uso del plano de relajación, también es conveniente, desde el punto de vista terapéutico, indicar la ingesta de un relajante muscular, fundamentalmente de la familia de las benzodiazepinas, pues suelen no producir adicción ni somnolencia, pero sí el objeto que perseguimos, que es la relajación muscular. Se indica inicialmente en dosis baja de una tableta de 0,5 miligramos cada 24 horas, por lo menos el esquema que yo utilizo con nuestros pacientes en la universidad, ya que fundamentalmente son estudiantes y de esta forma nos aseguramos de no interferir con los periodos de vigilia que requiere la actividad académica. En otras palabras, que solamente produzca un efecto de relajación y no le produzca ni somnolencia, ni acostumbramiento, ni tampoco algún efecto colateral negativo que pueda influir en su actividad académica. En algunos casos severos también de bruxismo se produce un trismus, que es una limitación de la apertura bucal producto de la inflamación de la musculatura depresora que permite la apertura bucal del maxilar inferior, para lo cual, además de indicar algún antiinflamatorio no esteroidal, se suele derivar al paciente al área de kinesiología, donde nuestros kinesiólogos, mediante sesiones de ultratermia y de ultrasonido, en ocasiones, depende de lo que ellos estimen que se requiere, se puede volver esa musculatura a su funcionalidad normal. Y también hay ejercicios de respiración y de relajación, con lo cual los kinesiólogos ayudan a complementar desde un punto de vista multiprofesional este tratamiento. Y en algunos casos también se requiere complementar todo lo señalado anteriormente con un tratamiento de tipo psicológico, ya que este permitiría eliminar o anular las causas que producen el estado de tensión, este estrés que, como vimos al inicio de esta presentación, desencadenó en el fondo esta patología bruxómana, o por lo menos tiene un importante grado de responsabilidad en ello. El tratamiento con relajantes musculares que conversábamos recién, de acuerdo a lo que se observe en los controles posteriores, se puede suspender a los 20 o 30 días, pero el uso del plano de relajación se mantiene durante un tiempo prolongado y a veces con intermitencias, pues puede ser una patología que sea recurrente en el tiempo. La siguiente, por favor. Acá un pequeño esquema del tipo de relajantes musculares que se pueden utilizar, pero fundamentalmente el de elección es uno de acción central, donde ahí aparece la ciclobenzaprina como el más utilizado dentro del grupo de estos relajantes musculares. La próxima, por favor. Acá también para mostrar el tipo de dolor o molestias que suele referir el o la paciente que llegan a consultar. En el lado derecho podemos ver lo que yo les mencionaba del grado normal de apertura bucal, que son 4 a 4 centímetros y medio, y que en el caso, por ejemplo, de los trismus se encuentra bastante disminuido, incluso a veces llega a 1 o 2 centímetros o tal vez menos. Y en la lámina inferior se alcanza a ver también el paciente que está relatando parte de las molestias y los dolores que siente y que han motivado la consulta, y que normalmente son dolores en la cara, dolores de cabeza intermitentes y también una sensación de
cansancio al despertar en la mañana en todo lo que es la musculatura facial. La siguiente, por favor. Acá, finalmente, abajo se ve cuando se está colocando, se está poniendo el plano de relajación. A continuación, el profesional en la consulta instalando el plano de relajación, o bien cuando el paciente ha acudido a algún control del plano, y en el lado izquierdo se ve el plano de relajación ya instalado. Sí, un detalle en esta lámina, ese plano evidentemente que solamente para mostrarlo, pero no corresponde a cómo debe quedar un plano, puesto que si ustedes se fijan está muy alto, muy ancho, y no es la distancia mínima necesaria entre las piezas superiores e inferiores. Es solamente para mostrar cómo se ve en el aspecto instalado